Cara yang benar pemberian pakan bibit ikan nila. Setelah mengetahui jenis-jenis pakan yang baik untuk bibit ikan nila serta cara memilihnya, saatnya memperhatikan cara pemberian makanan yang tepat untuk bibit ikan nila. Dalam sehari, bibit ikan nila dapat diberi makan sebanyak 3 kali, yaitu pada pagi, siang, dan sore. Disarankan untuk memberi tambahan asupan probiotik BMW. Hal ini berguna untuk meningkatkan vitalitas ikan dan memperkuat daya tahan tubuh bibit ikan dari serangan penyakit. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Info detail cek channel Baba Farm on YouTube.